Helo, fy enw ydi John Wilks a mae gen i'r fraint o fod yn brif weithredwr y Sefydliad, Rheoli Iechyd y Gofal Cymdeithasol. Mae gennym ni filoedd o aelodau ar draws y Deyrnas Unedig, ac mae'n ddiddorol mae un o grwpiau diddordeb mwyaf poblogaidd ein haelodau ydy llesiant gweithwyr. Rydyn ni wedi cael nifer o gynadleddau a digwyddiadau ac maen nhw bob amser yn hynod o boblogaidd. Mae'n rhaid bod hynny'n dweud wrthym fod llesiant yn y gweithlu a llesiant aelodau unigol yn flaenoriaeth iddynt ei chyflawni. Ac mae'n ddiddorol yn ddiweddar ydw i wedi bod yn edrych ar ffigurau a ffeithiau ynghylch iechyd meddwl o ran poblogaidd gyfan y Deyrnas Unedig. Efallai'n bod yn ymwybodol bod 1.6 miliwn o bobl mewn cysylltiad a gwasanaethau iechyd y GIG ar hyn o bryd, ac mae 396,000 ohonyn nhw'n plant a phobl ifanc. Hynny yw, mae'n dweud bod gen unrhyw fath o epidemig iechyd meddwl yma yn y Deyrnas Unedig. Ac mae'n benodol mae'n bwysig ein bod yn myfyrio ar yr hyn yn y gweithlu ac yn darganfod pob cyfle i gynyddu gwerth llesiant pobl. Mae gennym ni'r fraint o ofalu amdanyn nhw a'i harwain. Yng ngheiriau'r diweddar Leo Buscaglia efallai byddwn yn myfyrio ar ei geifeiriad sut y gallwn fynd i'r afel y hyn. Gan amlaf rydyn ni'n debrisio pŵer, cyfyrddiad, gwên, gair caredig, clusti rando a chymoliaeth onest, neu'r weithred o falgar leiaf sydd a'r potensial i newid byd. Roedd wrth y modd â hynny. Roedd Leo Buscaglia yn ddarlithydd yn y gweddorau cymdeithasol ym Mhrifysgol De California yn y 1960au ac mae ei eiriau yr un mor bwysig heddiw, wrth fy modd gyda'r syniad mae'r pethau bychain yw'r pethau mwyaf. Yr hyn y gallech ei alw weithredoedd o garedigrwydd i'ch gilydd a gyda'ch gilydd yw'r rinwedd pwysicaf. Ac os cafio orffen gan fyfyrio, am bwysigrwydd diwrnod iechyd meddwl y byd. Gan ddarllen rhywbeth o'r enw gorchmynion paradoxaidd, gan ei fod yn fynharon aml, ein bod yn cael ein dargyfeirio a'n camgyfeirio gyda ein obsesiwn ar cyfryngau cymdeithasol ac a barn pawb arall o'r hyn rydyn ni ein wneud. Yn fy marn ni, un o'r pethau pwysicaf y gallwn ei wneud efallai yw canolbwyntio ar wneud y peth cywir. Mae pobl yn afresymol, yn afresmegol ac yn hunanol. Meddewch iddyn nhw beth bynnag. Os ydych chi'n person caredig efallai bydd pobl yn eich cyhuddo o gymhellion hunanol. Byddwch yn garedig beth bynnag. Os ydych chi'n llwyddiannus byddwch chi'n denu rai ffrindiau ffug a rai gelynion. Ewch ati i llwyddo beth bynnag. Os ydych chi'n berson gonest a diffiant, efallai bydd pobl yn eich twyllo, byddwch yn onest a diffiant beth bynnag. Dros nos gall rhywun dyfether ydych chi wedi treulu blynyddoedd yn ei adeiladu, ewch ati adeiladu beth bynnag. Os ydych chi'n darganfod tywelach a hybusrwydd, efallai bydd pobl yn genfigenus. Byddwch yn hapus beth bynnag. Y pethau ydych chi'n gwneud heddiw efallai bydd pobl yn ei anghofio fori. Gwnewch bethau da beth bynnag. Rhowch gorau'r byd ac efallai ni fydd byth yn digon. Rhowch eich gorau'r byd byth bynnag. Ar ddiwedd y byd mae ein rhyngwch chi a Duw. Doedd ei byth rhyngwch chi a nhw byth bynnag. Geiriau gan Keith Kent. A theyrnged addas dwi'n meddwl ar gyfer diwrnod iechyd y byd. Hwyl fawr.